Integanyakihe y'agatasi yerekana ko hitezwe imvura yegereye urugero isanzwe yahora igwako mu gihe c'agatasi mu ntara kama za Migwa, Imbo, Mugamba, Bututsi, Buyenzi, ibice vy'uburengero bwa Kirimiro, Bweru hamwe n'ibice vya Buragane. Mu ntara kama za Kumoso, Buyogoma, igice co mu buseruko bwa Bweru, Kirimiro n'igice ca Buragane hitezwe imvura iri munsi y'urugero rw'imvura isanzwe yahora igwa mu gihe c'agatasi. Intango y'agatasi yitezwe, tuyiteze ku itariki 17 n'itariki 30 z'ukwezi kwa Nyakanga mu duce tw'intara kama za Buyenzi. Nsubiyemwo nti hagati y'itariki 17 n'itariki 30 z'ukwezi kwa Nyakanga mu duce tw'intara za Buyenzi, Bugesera, Mugamba, ibice binini vy'Imbo na Migwa, igice c'uburengero bwa Kirimiro hamwe n'igice c'uburaruko bwa Bweru. Hagati y'iminsi 10 ya nyuma y'ukwezi kwa Nyakanga n'iminsi 10 ya mbere y'ukwezi kwa Gitugutu mu ntara kama za Buyogoma, Kumoso, Buragane, Bututsi, igice c'ubumanuko bwa Migwa n'igice c'Imbo, igice c'uburengero bwa Kirimiro hamwe n'igice c'ubumanuko bwa Buyenzi. Murakoze.